Mi nuh ready fi it, yuh know. Want mi sheep, man. Want mi sheep. Dawg man, a whole heap a work. Dawg man, a whole heap a, a whole heap a work right now, man. Bad man, give mi mi sheep, bad man. A whole heap a things, man. Go on, man. Whole heap a work, what? Mi soon tek yuh di pants fi yuh, man. So a yuh a tell mi seh, a yuh a tell mi seh. Mi give yuh mi sheep, dawg man, come. School nah start till September, mi bwoy. School nah start till September. Bwoy, yuh, mi haffi go a school, bredda. I'm here. Grab. Mi want mi get money. Yuh go summer school, bwoy. Mi soon deal wid yuh, man. Mi soon deal wid yuh. A whole heap a So, yeah, tomorrow, tomorrow. Yeah, man, tomorrow. That's why tomorrow, come tomorrow. Grab seh mi come tomorrow, mi come, that's why mi come again. Forward early in the morning, man. Forward early in the morning. Just forward early in the morning, man. I be deal wid it. Yo, yo, old man, how yuh deh? Mi deh, how are yuh? Yeah, man, a mi, man. Bwoy, mi nuh get fi deal wid yuh thing. Mi a tell yuh truth, cause one ugly black bwoy go lick mi. Di bwoy a boss up mi, di bwoy ugly so till him a boss up mi, mi a tell yuh. Dem young youth a nowadays. Oh Lord. Oh God. No, sir, man. Bwoy, yuh have a lot a work pon yuh still, though. Yeah, mi have a lot a work, man. A lot a, lot a, lot a, lot a work. But yuh nuh fi have dem clown bwoy, dem ugly bwoy deh a try dis a man. Nuh easy, man. Yeah, yo. Bwoy, bwoy, yuh see mi cyaan bother wid di fighting and di cussing, yuh know. Oh. Cyaan bother wid dem thing, mi a tell yuh, man. Mi a tell yuh. Oh Lord, man. But mi seh, bwoy, yuh have a lot a work pon yuh, though. Mi bumba, man. Mi a tell yuh, man, mi a tell yuh. Oh gosh, man. It stressing, mi a tell yuh. But a dis a work a mi choose. Oh, yuh hear so, man. But yuh know, some man go and kill it, though, and tek some picture, yuh see mi, mi a bout some business, yuh see. Oh, okay, man, okay, yeah, man. Okay, okay. Yeah, man, so just, if anything, link mi back tomorrow, man, I be take care a yuh thing, yuh know. Okay, old man, okay, okay, okay. Okay. Alright. Aye, aye, aye. Yeah, yeah. Yuh do it badness, mi Sergeant. Gramps, wah a gwaan? A yuh? Bwoy, mi nuh deal wid yuh thing. Look, look pon. Look up a top, man. Yo, mi nuh deal wid yuh thing, man. Dat mi seh. Mi nuh deal wid yuh thing. A from February 42 mi give yuh mi pants fi tek up, yuh know, big man. Alright, alright, forward deh, man. Let mi see wah a gwaan wid yuh, though. Bwoy, yuh know, graduation mi waan go, yuh know, man. Try on, man. Try on. No, man. Put yuh foot in deh, man. Man, mi put on mi pants. Put yuh foot in. Mi seh put yuh foot in deh. Put yuh other foot in deh, man. Put yuh other foot in deh. Man, mi tell yuh, mi put on mi pants, yuh know, man. Man, a yuh grandkid. Jesus Christ. Put on di pants, man. Let mi see wah a gwaan. Put on di pants, man. Put on di pants. What is? Put on di pants, man. Mi tek in di one, but yuh nuh tek in good yet. Hold on deh. Yuh tek in, yuh nuh tek in good yet. Hold on, hold on, man. See wah a gwaan. Yuh nuh see a idiot yuh tek mi fah? Yuh a try, yuh a try. No, man. Man, a long time mi tell yuh fi tek off yuh pants. Alright, now, this is wah a gwaan. Gramps, mi nuh have no whole heap a money still, yuh know. But, hold on pon dis and give back mi change. No, man, no, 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 mi nuh want dat. Mi nuh want dat. Mi nuh, but, yo, mi nuh want dat, man. Mi nuh want dat. Mi nuh work fi dem money deh. A nuh bwoy. Yuh see a badness yuh a pree, mi lick inna, mi lick inna yuh old bone dem. A nuh bwoy dis, look, look pon di pants, sir. A nuh bwoy dis, man. Look at pants big. Yuh pussy bigger than head. Fifth floor, whole heap a money, yuh know. Hey, coulda go buy 1 pound a flour and eat everything. No, man, no, no. Mi nuh work fi dem money deh. Gwaan, gwaan, gwaan. Nuh phone back a mi shop wid di idiot. Mi nah come back a yuh shop. Every time mi come a yuh shop, yuh tell mi come back today, come back. Mi nuh work fi dem money deh, man. Mi nuh work fi dem money deh, man. Nuh phone a mi shop wid dem loose argument deh, man. Yuh see unu? No, man, gwaan, man. Unu ungrateful. Gwaan, man, gwaan. Unu ungrateful. Yeah, mi like one a dem black deh. Gwaan, man, gwaan, nuh buss dem. Nuh mek mi lose mi yuh best customer, yuh know. A from last year mi give yuh mi pants. Mi look in, lick inna yuh old bone today, yuh see. Yeah, mi talk bout business. Hey. A barefoot mi walk from mi yard come down here, yuh know. Mi nah seh nothing. Yuh must want something again. Yo, yo. Hurry yourself.